Hola chicos, hoy vamos a subir otro vídeo más que hace tiempo que no subía y vamos a ver qué hay en estas cajas de Halloween que las tengo aquí hace tiempo y vamos a ver las chuches que vienen y bueno, vamos a abrirla. Vale, hay mucha cosa, vamos a verla. Chicos, por la parte de donde se abre viene un laberinto para hacerlo, después lo haremos. Y por dentro nos vienen un mogollón de cosas. Nos vienen palitos de chocolate, un caramelo, 2 piruletas normales, 2 tiras de azúcar o como le queráis llamar, pastillitas, un palote, un chicle de Koyak, que es muy curioso. Yo he probado los de Chupa Chup, pero estos no, de chicle. Yo he probado el Chupa Chup, pero en chicle no. Un chicle de zombie, qué curioso. Y como pelotitas y con aceite, o sea, el envase de aceite y esto como de pelotitas, ¿no? Y por dentro, donde vienen las chuches, hay como un Drácula, por aquí dentro. Chicos, voy a probar esto que no sé, es muy raro, lo voy a probar a ver a qué sabe. Son pelotitas que no saben casi a nada, por eso hay muchos colores para que sepa. Y saben como a frutas. Muy curioso. Vale chicos, ahora me voy a comer este caramelo que no sé si a qué sabrá. A fresa, no sé, a mora. Bueno, vamos a probarlo. Bueno chicos, también de aquí a un tiempo os enseñaré a más amigos para grabar. O sea, porque aún soy nueva. Y hay muchos amigos que tienen canales que se llaman Unai VR, Leoal, Ruye Z, Joelito, el Proito, bueno, etcétera. Hay muchos amigos. Es como la bola del Chupa Chup, pero le han quitado como el palo. O sea, es un caramelo raro. Está muy, pero muy bueno. Es como un Chupa Chup. Chicos, ahora está súper rosa porque por dentro viene como una especie de crema que pica, es muy ácida. Chicos, vamos a probar estos palotes. Chicos, hay de muchos colores. Rojo, naranja, verde, azul, rosa. Hay que quitarle el envase y lo de dentro es chocolate. Chicos, también están las piruletas. Bueno, esto no voy a probar porque ya las he probado, que son las piruletas normales, sabor a fresa. Chicos, por aquí también tenemos el palote. El palote. Sabor a fresa, para quien no lo sepa. Y es como una base pegajosa, estirada, con un palo, pero de sabor a fresa. Está buenísimo. Es como un sugus, eso cuadrado, pero en palote y de sabor a fresa. Bueno chicos, también tenemos las pastillas. Las pastillas son, no os creáis que son pastillas de cuando estáis malos, no. Son pastillas que se deshacen y están muy buenas. Vienen 8 en el paquete, más o menos vienen 8 o 10 y están buenísimas. Chicos, vamos a probar este chicle Koyak. Yo creo que será como el Chupa Chup de Koyak, pero lo mismo que este. Lo mismo que este, pero es como que le han quitado el palo al Chupa Chup y le han puesto como en base de chicle. Chicos, lo acabo de probar y es igual que el normal, pero en redondo y sin palo. Aquí tenemos el chicle zombie, que también lo vamos a probar. Este chicle ya lo he probado y esto lo probé, está acidísimo. O sea, si lo queréis probar, que lo probéis, pero os digo ya que pica mogollón. Es un chicle que ha sido el más ácido que he probado en mi vida. Y por último tenemos las tiras. Estas son unas tiras muy ácidas. Bueno, tampoco exagero. Son poco ácidas. Y pues bueno, a la persona que le pique le picará.
le picará de ácido, o a la persona que aguanta picante, pues no. Bueno, está muy buena esta tira y la voy a probar. Bueno, voy a probar una, como hay dos, y está muy buena. Está muy buena. Es una tira llena de azúcar y muy buena, sí. Chicos, estáis esperando para este momento, ¿no? Para hacer el laberinto. Bueno, vamos a hacerlo. Chicos, si sabéis, decírmelo en los comentarios. Dice que se empieza por ahí. Bueno, vamos a hacerlo. Vamos a hacerlo. Por aquí empieza. Vale, ahora chicos, hay que pensar. Vale. Hay que pensar por dónde hay que ir. Chicos, yo sé por dónde es. La acabo de averiguar. Vamos a hacerlo. Vamos a ir por aquí. Para que lo veáis, lo he hecho en verde. Vamos a bajar por ahí. ¿Vale? Vamos a venir por aquí. Y vamos a bajar por aquí. Siguiendo este recorrido. Ahora tenemos que bajar por aquí. Por aquí abajo. Ahora pues giramos hacia la derecha. Bajamos hacia abajo. Y ahora vamos hacia aquí. Subimos y volvemos a bajar. Ya hemos llegado al del Drácula al corazón. Esto ha sido el recorrido. Si queréis revisar, os lo dejo aquí en tiempo. Y bueno chicos, podéis decir en los comentarios cuál os gustaría probar o si la habéis probado, cuál os gusta más. A mí, yo creo que el Koyak o este que está muy, pero muy bueno, que me ha encantado. Y los chocolates, es que me ha encantado todo. Bueno, pues os espero en la segunda parte de Comiendo Chuches, ¿no? Así que... ¡adiós!